Ayapbergenova Biybinaz, 18 jastaman. Aldınnan IT tarawına qızıǵaman hám sol sebepli jaslar jetekshisine baylanıstım hám ol Keleshek kásipleri joybarında biypul oqıw kursın usınıs etti. Hám sol kurs maǵan júdá unadı hám ózim sol kursqa qatnap, birinshi dáramatımdı tawdım. Birinshi dáramatım 100 dollardan kóplew dáramatqa shıqtım. Hám bul taraw, men isenemen, bunıń keleshegi bar taraw. Ele de rawajlandırmaqshıman. Sonıń menen birge, Sirius Academy Qaraózek rayonlıq filialında men grafik dizayn boyınsha mentorlıq jumıs alıp baraman. Men ózimnen kelip shıǵıp, usı nárseni ayta alaman. Keleshek kásipleri joybarı meniń, sizdiń hám bárshemizdiń keleshegimizdi qura aladı.